warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Makan kue tar sambil berdiri. Cakep. Beli sedus dimakan Pom Pipi. Cakep. Dari palang pintu ke Darmo kenalkan diri. Cakep. Buat acara Family 100 di MCTV. Cakep. Kenalin bang, nama aneh Bang Igor Masabi, orang yang ganteng matanya jeli. Pekerjaan aneh seniman bang. Senang ikut teman. Nih di sebelah aneh ada Cing Toing nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nama aneh Toim alias Tohir. Kerjaan aneh karyawan bang. Kenalin bang, Bang Gondrong sebelah aneh bang. Silakan bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saya Irman, biasa dipanggil Ipai. Kerjaan aneh guru seniman. Nah, Ngajar jangkrik. Kenalin nih, aneh bawa Sohib Tarjo. Nama saya Erwan Saputra. Pekerjaan saya ngejahit. Iya. Cakep. Temen nih kenal ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Nama wabarakatuh. aneh Muhammad Sani, dipanggil Sani. Aneh hobinya main HP, sepak bola. Nah, mantap. Pekerjaan aneh nih karyawan swasta. Nah, betul. Aneh ikut acara ini untuk memeriahkan Family 100 di NMC TV. TV. Bang. Kopi Pipi lomba lari maraton. Cakep. Pulangnya dapat sepatu. Cakep. Baru lagi. Semua TV udah ya tonton. Cuman Family 100 yang nomor 1. Hahaha. Ekspresi jangan dapat hadiah.